about Se you. pueden caer los árboles. The trees can fall. Puede venir un ciclón. A cyclone can come. Puede venir Elena. Alina can come. El marido de Elena. The husband of Helene. Los hijos de Elena. The children of Los Helene. tíos de Elena. The uncles of Los Helene. primos de Elena. The cousins of Helene. Pueden venir los bisnietos de Elena. All the people of Helene. Y ella puede venir con toda su familia. She can come with her whole family. Ella puede venir, no categoría 4. She can come category 4. Ella puede venir categoría 12. She can come category 12. Pero la palabra de Dios, But the word of God, lo que Dios dijo de ti, what God said about no you, hay una Elena. woo, Leva sanda, reba soma. No puede venir una Elena, a Helene cannot come, ni tampoco un Heleno. or a Helene no. Porque si Dios dijo Because if God que va a said guardar tu vida para este tiempo, that He's going to cut your life for this time, no hay ciclón, there's no cyclone, no hay tormenta there's no que torment puede interrumpir that can interrupt los planes de Dios con alguien. the plans of God with someone.